Hello everyone, welcome back. My name is KV Richa, and if you are new here, please subscribe to the channel. And then I'm here at Viswema Phezhu, kheti te ahina ase. Aji toh hoisile toh, mola friend Mabini kaka tai la bridal shower ase. To tai toh hoile toh eman deri nina shadi hoi jabole ase. Etu karne tai la last enia moikhan party picnic ekta ase yate ahina. To jaga toh bahut sundor ase, moi drone shot khan bi dikhabo. Drone shot toh apni khan starting te olop dikhi dise pare, eman bhal ase na. Yate olop buhibo, bhat khabo, cake katibo. Enia na Mabini toh najane tai ke tai la cake katibole ase na etia bi. To hoile tai ke etia moikhan advance punchi jai na arrangement khan kura ase. Kaka ke ruli na bera ase. Amoso lina bera ase. Mola sate amoso a. Enia na to tai ke ruli ro etia ahibo na dibo sabole. To moikhan preparation khan kuribole ase. To enia kuri na ki ki khan kuri jabo de. First to last sai dibi, please wa. Aru mola video khan, last previous video ke sai dina subscriber bi eman bishi aise, etu karne sob ke over thanks. Na, log pabo de. Moikhan la friend Mabini kaka. Moikhan la anda la bridal shower ase aji. Etu ulta hoise ro. Right hoise ro. Etu hoise ro. Ase, ase. Moi la friend Mabini na. Tai bacha thakite na moi la. Moi bacha thakite na. Ai, mujun. Ma bacha thakite na. Bishi moikhan tu childhood friend ase. To tai next month, next week, this week, this month shadi hoi jabole ase. To tai karne bridal ki koi, March na? Bridal shower. Bridal shower na? Bridal shower la program ekta banai ase moikhan yate. Koi, moi kuri do, moi kuri do. Autsu, autsu. Don't worry. Acha, acha. Chala, chala. Taike lui ja ase, taike lui ja ase, utu. Moi age te dikha la ro. Utu ro tak lui jabole taike. Hoi ro. Abe, sida abe, sida abe. Nai, taike etu piche te lui ja na, tubi la. Ache. Etu girai dile no. Pathor ase, pathor ase. Niche nami, niche nami, niche nami. Nami, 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 nami. Piche se na, piche, piche se. To cake tu tahan banaise, tahan banaise cake tu he bride to be la na ina na. Etu diamond bi ase de, diamond. Bride to be cake tu sai olop sundor. Risk lina ase de tahan bi etu ar nasta biya de bi. Mon dina duri na ase. Kon duri na ase etu? Nai. To moi ki kuru? So, sabse poila. Sabse poila, sabse. Oh, moi gorom. Kati le jo. Acha, acha, utu. Aya, thank you so much, Tito Ange. Busy ho. Kaka, tui nature opor khushi pai na? Hoi. Tui nature de anishile dige. Tui every month de 10ta gas pali na. Aya, bahut sundor. To hoi jao na, ina kati le ase. Hoi jao, hoi jao. Moi khilai de. Aya, at least na bride to be ase na hai. Tako bride to be jo. Abo tu dukur ase man, etia. Nai, nai, etu kun la ghor ase? Cousin ekta la ghor ase. Oh, etu Apu tu la cousin la ghor ase, tahan. Mon bhal ek kam dina, moikhan ke eman bhal jaga ekta te bohi na buhi dise. To piyaj khan bi khai le hoi jabo koise tahan. Esa ase. Piyaj lage buli ase. To kheti la ghor hoile eman moja ase de, sida ase de. Apu to muke aji de homo di di na. De humai na kale ahi jabo niki moi sabi. Moikhan khabole time hoi jai ase. Oh, wow, raja mircha ase kwa. Raja mircha. Etu cucumber toh dangor ase ro. Kora anise cucumber toh? Apu to lama dise. Oi. Acha, acha. Anya, khoba chutney banabole ase? Hoi. Khoba chutney banabole ase ko, Anya? Hoi. Mic de na. Kaka, bride to be. Tui kam nakorile bhal hobo niki na kurwa? Upai nai, tahan chili di hoise to. Upai nai de, bride to be koile kam kuri di ase. Aru tu mola didi ase. Kapra khan fold kurila acting kurina eku kam nakura. Thik ase. Moi la didi na. Moi aji kam jane pura tai para sikala ase. Misa koa ase. Oh, wow. Watermelon, watermelon. Watermelon. Watermelon dikhe de. Local hai to. Abu to local ase to. Oh, kunba anise? Eku kum jana na tika kage. Bye bye. Kaka ke eku kum jana nai. Ko to le chan nai time honai da. Still time ase. Time ase. Kole bishi ase. Bishi kole suku pani ulai ja. Bishi kibi. Finish. Finish. Finish kibi. Ani tero olop bohi ase. To sob manu para busy ase. Kunba toh hoishe toh cucumber kati ase. Kunba toh hoile chutney banabo karne khubi sapha kuri ase. Kunba toh hoishe watermelon khan kati ase. Kunba toh hoishe toh ini alag alag nijor nijor la kam kuri ase sob manu. Moi aina de eku kura nohoi. Aina camera de apni khan ke kotha koi ase. Toman ha? Oh. To tahan to koi ase moi ke video banai koi ase. Kile le tahan piche de YouTube de som jai ase. To ena na. Etia toh 5:30 ena hoi jai ase. Moi bi paratok joldi joldi kuri ase. Khabo ena bishi andhera nohoa ke olai jabo. Over bhal jaga ase. Abu tu la cousin la ghor ase koise tu. To tahan para allow kurise moi khan ke aina etu buhi bole. Tarmane thanks ase Abu tu la cousin khan ke. Aru moikhan kha la time te dikhabo olop ini ki ki khaise etu he dikhai dibo ena na. Moikhan olai jabo etu. Anu ke nalui koi ase, anu tu ola ase, ong ja. Anu tu watermelon girl. Hey, Abu tu la hat dikhi ase, Abu tu la hat pata la bitor luki nai, norte kai lije. To ready hoise de khabole. Ando, hey, etu ki ase? What is this? Chicken. Mushroom. Chicken and mushroom. Yes. Abu to garam kurna purna sabji na. Dikhi na. Aru tare ro. Tare na purna. Daba tu lujai. Dikhi khali da julai di. Eku nohoi, eku nohoi, over mitha dikhi ase etu. A1. To. Tare ro fruits. Cucumber. Aru tare isi kus. Acha, lo, ita lo. To moi la drone tu wapas rakhi dibo de, ita karne. Ena bate khao. Aru andhera hoi jai bishi. Etu ki ase? Pomegranate. Aru etu khova, khova la tatho na. Moi khova, khova ni na etu, khova ni. Eh, khova ni. Aru apni ki banaise? Khova chutney. Oh, chutney bana la ase na etu na. Aru Amos, bhala khabi de. Abi bhala khabi de. Okay. Aru etu khan sob single ase de, tai bi. Especially tai bi single ase. To contact lage koile to comments te koi dibi. Aya, vlogger khan last khai ro. Khai la ase de. Ki niche jaile. Hey, karna, karna, karna. Karna, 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 please. Please. Ki hoise koa, abi? Abi, aji toh tai la dress code tu flower ase de, flower. Eh? Anya tila toh flower nohoi na. Full stop. CC ase de, CC. Flower. Flower, etu sabse dangor flower de tai la toh. Tai la flower, flower. Tai la flower tu kholai dise. Hey, flower. Etu jacket tu very shining kure ko. Sai ro, no. Hey, camera de sai ro. Oh, etu. Tu ase de, single toh. Number lagile description te rakhi diba. Tai bi single ase, description te phone number rakhi diba. Tai bi single ase, description te phone number rakhi diba. Tai toh shadi hoi jale so upai nai. Nongsi tong fast, okay? Tai bi single ase, description te phone number rakhi diba. Kiwi naam ki ase koa? Ha? Naam ki ase koa? Langchitang. Moi la video etu end kuribo. Over andhera hoi jaise. Kon saman lagor bitor te ase. Moi moja ase, piche ami sawole na. Thank you so much for last day karne aro Nerhema bosti khan ke bishi thanks di ase. Apni khan moi la previous vlog te manu bishi moi ke subscribe bi kurise. Thank you. To next video te log pabo. Bhal thakibi na. Bye bye. Chili bi thik ase de etu bar.